Me ju teame, et sinu auto vajab hädasti pesu. Tule võtta ühendust tulbipesulaga ja see vastu ilus läikiv auto, nagu meie proovisõiduautod. Shooting Brake sai alguse aadlistaatuses olevatest inglastest, kes siis käisid metsas jahil ja nad kasutasid selle jaoks Shooting Brake'e ehk siis universaalkerega autosid, kuhu sisse mahtusid nii nemad, nende meeskond, nende relvad ja ka nende koerad. Tänasel päeval leitakse, et Shooting Brake võiks olla 3-ukseline universaal, näiteks nagu Ferrari FF, või siis hoopis tegelikult 5-ukseline universaal, nagu Mercedese CLA Shooting Brake ja CLS Shooting Brake. Aga vaatame siis, kas see CLA üldse kõlbab jahil käimiseks. Kui nüüd vaadata selle auto pagasiruumi, siis see kõlbab küll jahil käimiseks, sest et minu püss mahub siia täiesti vabalt ära. Ja kui tahate näiteks panka minna röövima, siis mahub ka siia sisse ilusti automaat ära. Ja tegelikult sobib see auto väga hästi panga röövimiseks, sellepärast et siia tahalugile on kirjutatud AMG. Teadjamad on juba aru saanud, et meie kätte on jõudnud ehtne AMG mudel. Kahjuks sellele mudelile ei pakuta 6,2 liitrist vabalt hingavat V8 mootorit, aga seevastu on siin kõige võimsam seeriatootmises olev 2-liitrise töömahuga turbomootor, mis ei arenda enam 265 kilovatti, vaid 280 kilovatti. Selle küljes on 7-käiguline topeltsiduriga automaatkast ja muutuva jaotusega 4-rattavedu, mis AMG puhul töötab rohkem tagasilla kasuks. Kui CLA sedaankupe mõjus natukene klastrofoobilisena, siis see mudel seda ei tee, sest siin on ruumi keskmist kasvu reisijale täiesti parajalt. Jalaruumi on isegi rohkem kui näiteks C-klassis ja pearuumi on täpselt nii palju, et mu käsi mahub veel pea ja lae vahele. Seega mahub siia tahaistmele ka täiesti vabalt näiteks 2 turvatooli ära. Ma olen teiega nõus, see auto ei ole kõige mõistlikum lahendus minna metsa jahile ja seda just sellepärast, et see AMG mudel on väga madala clearance'iga. Küll panga röövimiseks on see ideaalne sellepärast, et see auto on paganama kiire. 4,3 sekundit 0-100-ni. Muutuva jaotusega 4-rattavedu annab sulle väga hea kindlustunde siin rooli taga ja sul pole absoluutselt vahet, kas sa sõidad selle autoga suvel või talvel. Täpselt sama hea on see autoga ringrajal, see jättis mulle väga positiivse mulje, kuna see auto toimib rohkem kui tagaveoline ja see tagumine ots kipub natukene liputama ja see on tegelikult väga mõistlik ja mõnus lahendus, sellepärast et minule meeldib näiteks tagarattaveoliste autodega sõita ja need on lihtsalt oluliselt loogilisemad kui kõik 4-rattaveolised ja esirattaveolised autod. Vedrustus on häälestatud pigem selliseks igapäeva kasutuseks. Jah, sellega saab ringrajal kiiresti sõita, see ei ole liiga pehme, aga samas see ei ole ka häiriv, see ei ole tüütu igapäevases kasutuses. Te saate küll omavast politseinikust üle sõites aru, et see auto on jäik, aga see ei ole häiriv ja see ei peksa teie selga ära. See mootor ise on selline, et kõrgematel pööretel on siin jõudu päris hästi. Madalatel pööretel on natukene jõuetum, aga see on ka üsna loogiline, sellepärast, et siin on kasutusel ainult üks turbo. Sellel ei ole selline mootor nagu näiteks Volvo V60 Polestaril, mille alumiste pöörete leevendamiseks on kruvikompressor. Kütusekulu mõistes on see kõige mõistlikum AMG üldse tänu sellele, et see 2-liitrine mootor ei võta nii palju kütust kui näiteks 6,2-liitrine V8 ja tehas lubab keskmiseks kütusekuluks 6,9 kuni 7,3 ja see on sõltuvalt rehvidest ja varustusest. Mina sain 9 liitrit 100-le, mis on sellise jõunumbri juures väga mõistlik kulu. 7-käiguline topeltsiduriga automaatkast töötab nagu mõte, käiguvahetused on kiired ja mõnusad. Ja komfortasendis on see auto suhteliselt vaikne. Rehvimüra on siia salongi kosta, aga tegelikult on see enamustel autodel, mis on selles klassis ja kus on nii suured rattad all.
Kui te tahate emotsiooni lisada, siis on siin kaks võimalust. Esiteks on siin armatuurlaual olemas selline nupp, mis avab summutis olevad klapid ja siis, kui te gaasi põhja vajutate, tuleb siit plärtsu, mürtsu, kärtsu, pauku, kõike, mis teeb olu hoopis emotsioonikamaks. Siis on olemas siin ka sõiduasendid. Üks on selline, kus saate sättida omale meelepärase häälestuse. Siis on olemas komfortasend, mis on igapäevaseks sõiduks täiesti mõistlik. Sportasend muudab auto natukene teravamaks ja Sport Plus keerab selle auto kõik kruvid lahti. Lisaks on võimalik ka veel veojukontrolli lülitada mitmel erineval tasemel. Kõigepealt tavaline asend, kus siis kontrollid on kogu aeg peal ja nad jälgivad, et see auto ei hakkaks liigselt külge sikutama. Sportasendis on see auto selline, kus te saate väga mõistlikult, mõõdukalt külge ees sõita. Auto sekkub väga rahulikult ja lubab teil neid külglibisemisi pikalt nautida. Ja siis on loomulikult ka kõige kõvem asend. Ehk siis, kui te tunnete, et teie olete see mees, et teie julgete selle autoga 100% sõita, lülitate kõik kontrollid välja ja siis olete teie ise peremeheks. Samas on ka veel võimalik lülitada selle auto käigukast puhtalt manuaalrežiimi ja siis ei sekku auto kohe kuidagi. Nii et kui tahate 5. käiguga piira ees sõita, siis autoga seda lubab. Igatahes on see auto selline väga mõistlik, emotsioonikas, natukene teistmoodi pereauto. Siin on piisavalt palju ruumi, et te saate siia mahutada oma lapsevankri, keskmist kasvu, täiskasvanuid mahub siia vabalt 4 tükki. Samuti saate tagaistmele panna ka kõik teie turvatoolid ära, kui te tahate. Ja kui te tahate minna ringrada sõitma, siis ringrajal on see auto ka täiesti fantastiline. Hinnaskaalaga on niimoodi, et RS3 ehk siis põhikonkurent on 3000 eurot soodsam. Ja selle AMG mudeli baashinnaks on 56 500 eurot. Kui ma juba siia võrdlusesse lisasin Volvo V60 Polestari, siis Polestari hind oli seal keskelt läbi kas 66 000 eurot, mis on siis tunduvalt kallim, aga samas on ka Polestaril absoluutselt kõik kellad ja viled olemas, mida Volvo pakub. Ja kui te arvate, et see Polestari võrdlus siin ei olnud õige, siis tegelikult on Volvo Polestaril ja sellel CLA Shooting Brake'il väga palju ühist. Mõlemal on 2-liitrine turbomootor, mõlemal on automaatkast, mõlemad on universaalkerega ja mõlemal on muutuva jaotusega 4-rattavedu. Aga ausalt öeldes mina ütlen, et minule meeldivad need AMG-d sellepärast, et neil on see asi kõik tõene. Nad ei kasuta kõlareid, et mootori heli tuleks salongi ja seda emotsiooni on siin auto rooli taga rohkem kui vaja.